Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semuanya yang lagi mengalami gangguan seperti batuk kering, batuk berdahak, ini saya bagi tips obat batuk tradisional dengan memakai jeruk nipis. Kita bakar dengan api yang sedang dengan tingkat kematangan ya, sampai dia mengeluarkan seperti ada minyak di kulitnya. Nah, kita belah, kita ambil air jeruknya, kalau bisa masukin juga bulir-bulir jeruknya. Nah, untuk penambahan cara membuatnya, kita boleh menambahkan sedikit garam halus. Kita juga bisa nambah kecap manis ataupun kecap asin ya, tergantung selera kita. Nah, mudah-mudahan dengan cara ini insya Allah batuk kita yang berdahak maupun batuk kering akan sembuh dengan izin Allah. Maka cobalah dengan tips jeruk dibakar ini. Selamat